Það er ekki að klippa þér Sko, þú mátt ekki dingla skott í þessum Ó, sjú, sjú, sjú Ég veit um svo Ekki vera með skott Þið fjallir það að byrti Ó, já, hver er það að góðir þetta? Hver er það að góðir þetta? Kvöldi, kvöldi Skott, skott Já, kvöldi Já, viltu fá klappið í klór? Ég skil. Ok, já. Já. Þetta gott. Gott er það. En nú ertu ekki með hár í augun. Það ekki sagði gott. Já, sagði gott. Ok.